Učimo se angleščina. Tema lekcije: spalnica. A bedroom. Spalnica. A bed. Postelja. A pillow. Blazina. A pillowcase. Prevleka za blazino. A blanket. Odeja. A sheet. Rjuha. A mattress. Vzmetnica. A duvet. Prešita odeja. A duvet cover. Prevleka za odejo. A bed frame. Okvir postelje. A headboard. Vzglavje. A nightstand. Nočna omarica. A bedside lamp. Nočna svetilka. A lamp. Svetilka. An alarm clock. Budilka. A wardrobe. Garderobna omara. A closet. Gradna omara. A dresser. Komoda. A drawer. Predal. A mirror. Ogledalo. A curtain. Zavesa. The blinds. Žaluzije. A rug. Preproga. A carpet. Itison. The slippers. Copati. The pajamas. Pižama. A hanger. Obešalnik. A laundry basket. Koš za perilo. A bedspread. Posteljno pregrinjalo. A night light. Nočna lučka. A bedside lamp. A pillow. A night light. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna.
Konter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.